Сыктывкарса общественникъяс донъялісны выль маршрутъяс. Та дырйи найӧ видзӧдлісны, кыдзи ветлӧны магистральнӧй автобусъяс. Юасисны на йылысь и карса войтырӧс. Та серти кывкӧртӧд йылысь висьталас Александра Терентьева. Карса выль маршрутъяс донъявны петісны Сыктывкарса общественнӧй сӧветӧ пырысьяс. Медводз общественникъясӧс чуймӧдісны автобусъяслӧн ветлан выль туйвизьяс да абу стӧч расписание. Это не такими должны быть. Это должен быть вот такой большой, большой, большой плакат, который издалека видно. Если мы с вами знаем ситуацию, и то ходим ищем. Тшӧтш тані ми аддзысьлім некымын йӧзкӧд, кодъяс кӧсйисны мунны выль маршрутъясӧн. Эз ставлы найӧ лӧсявны. 17-й пустили по Октябрьскому, и теперь жители вот Атлантида, вот это, Пригородного, да, мы не можем доехать до центра города. Раньше там останавливался 17-й около Детского мира, а сейчас 15-й, вот оттуда едешь, не останавливается. Автобусъяслысь ветлӧм бурмӧдӧм серти ассьыныс вӧзйӧмъяссӧ висьталісны Максаковкаын да Гӧрд Затонын олысьяс. Медым воӧдчыны Эжваӧдз, налы колӧ оз сӧмын вуджны ӧти автобусысь мӧдӧ, но и Сысольскӧй шоссесянь воӧдчыны автовокзалӧдз. Тайӧ босьтӧ уна кад. Посмотрим, что возможно, что реально сделать для улучшения. А что еще? Вот, видите, вот ладно, если вот 18, 54 также, а вот 23-й, 25-й рейс, 23-й Д, вот он тут останавливается, тоже много ездит, Сыктыр очень много ездит. Им, может, и удобно спускаться будет туда, но я не знаю. А вы часто пользуетесь, да? Та бӧрын миян снимайтан котыр босьтчис виччысьны 54-ӧд М автобус, медым тӧдмавны, кыдзи сійӧ кутчысьӧ расписаниеӧ. Миянлы ковмис сулавны матӧ 27 минут. Я отдала по часу и по 40 минут. Каждый день. Каждый день езжу по этому маршруту, когда только поменяли, минут 40 всё равно пошла первого августа час, второго августа 54-й. Движение автобусов вас устраивает? Не нравится? Мне не очень. Что не устраивает? Ну, по Эжве тебе в обратную сторону едет, да и по Коммунистической не едет. Это вы на каком автобусе ездите? Что? Ну, про какой автобус говорите, маршрут? Про 54-й. Следующая остановка — больничный городок. Вчера он вообще проехал, водитель, две остановки. У него почему-то на Маркова и почему-то дальней остановки нет. В пятницу ехали нормально, а вчера он две остановки пролетел. Колӧ шуны, эмӧсь и найӧ, кодлы лӧсялӧ маршрутъяс выльмӧдӧм. Сегодня первый раз едем, я очень довольна, потому что остановка у нас рядышком с домом, далеко идти не надо. И вот сегодня ездили, значит, к доктору в республиканскую больницу, и тоже рядышком республиканская больница, тоже с остановкой. Вот. И плюс еще такой большой, что автопавильон едет, потому что в деревню мы тоже с автопавильона как бы едем. Это уже без пересадки, это большой плюс, как бы так вот хорошо. Очень довольна. Талун общественникъяс донъялісны магистральнӧй маршрутъяс эз медся пӧсь кадӧ. Но йӧзкостса патруль кутас дежуритны асыв да рытнас, кор автобусӧн ветлӧ медся уна йӧз. Та бӧрын асланыс видзӧдласӧн найӧ юксясны мэриякӧд. Карса войтыр нӧшта вермас юксьыны аслас мӧвпъясӧн ӧтуввезйын автобусӧс Сыктывкар котырын. Есть что сказать в администрации. Эм мый висьтавны администрациялы. Но 54-ӧд маршрут кузя кӧ сёрнитны, кызвын йӧзыс сійӧс ошкӧны. Дерт, оз ставыслы сійӧ кажитчы. Том войтыр став дорас кокньыдджыка велалӧны, арлыда йӧз сьӧкыдджыка. Оз тӧдны, кытӧн пуксьыны, а кытӧн петны. Налы сьӧкыд велӧдны схемасӧ. Автовокзалын сӧмын вӧлі кык-куим морт, кодъяс пуксисны маршрут вылӧ, медым прӧстӧ сійӧс видлыны. Каждое замечание от Ставсӧ кутасны видлавны карса общественнӧй сӧветын. Кӧсъя быдӧнӧс кыскыны тайӧ уджас. Нӧшта лоӧ ӧтуввезйын группа. Сэні позяс висьтавны ассьыд вӧзйӧмъястӧ. Галина Лапшиналӧн кывъяс серти, магистральнӧй маршрутъяс дорӧ олысьяс ньӧжйӧникӧн велалӧны, но юалӧмыс йӧзыслӧн кольӧ тырмымӧн. Александра Терентьева, Дарья Вологжанина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.